maghrib, isya. Habis itu kemarin, kenapa? Aku nampak kau di kedai Toto. Oh iya. Astagfirullahaladzim. Bukan juga selalu katanya. Jadi bila kalau aku dapat mimpi nombor, belilah. Kadang-kadang bukan sejak lalu mimpi. Kalau aku terjumpa orang kereta eksiden, memang aku ambil nombornya. Bukan apa Ustaz, kita membantu umat Islam. Membantu macam mana? Iyalah, andai kata aku kena 50.000, aku boleh sedekah masjid 25.000. Aku boleh bayar zakat. Bukankah zakat itu mensucikan harta katanya? Pandai. Bila aku sudah berzakat dengan duit nombor itu, sucilah hartaku. Bolehlah aku gunakan untuk makan. Bagus. Menilai Islam mengikut akal fikiran. Inilah jenis orang-orang yang begini. Boleh kah tuan? Agak-agak boleh kah tuan? Kalau kita dapat 50.000, lepas tu 25.000 kita bagi masjid, 25.000 sama kita lah. Adil. Dunia akhirat ni aku sedekah di masjid, pembangunan masjid. Boleh kah? Agak-agak lah. Okey, senang saja. Mari kita ambil contoh di luar kehidupan kita, contoh akal. Saya suka bawa contoh agama ini kepada contoh akal supaya ia lebih mudah dipahami oleh kita. Mari. Yang halal itu jelas, yang haram juga jelas. Bolehkah kita campur kedua-duanya? Jawapannya begini. Kereta kalau minum minyak petrol jalan, betul? Kalau kereta kita dikasih minum air, jalankah? Tidak jalan. Bayangkan petrol itu benda yang halal, kereta itu tempat untuk kita menyimpankan benda yang halal. Macam masjid lah kereta ni. Petrol itu uang yang kita mau dermakan masjid. Petrol uang halal kita dermakan masjid, Allah terima. Jalan kereta kamu. Air, benda yang haram. Contohnya, kita sedekahkan di kereta masjid, kereta tak jalan. Kereta tak jalan. Oh beginilah Ustaz, tak apalah. Beginilah, 500 di dalam dompetku nih, duitku, gajiku. Aku campur lagi 500 dengan duit Toto tadi, jadi 1.000. Aku bagi di masjid. Campur nih. Bolehkah? Bolehkah yang halal dan yang haram itu bercampur? Mari kita campurkan setengah gelen minyak petrol, setengah gelen lagi air. Sumbat di dalam tangki kereta. Jalankah kereta kita? Juga tidak jalan. Maknanya tidak akan diterima Allah yang haram dan yang syubhat, yang samar, ya jelas tidak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan itu saya kembali kepada sambutan Ma'al Hijrah. Kita jangan leka daripada menyambut Ma'al Hijrah ini. Sebelum hijrah, kalau kita sebelum hijrah buruk, maka selepas hijrah kita tanamkan di dalam hati kita untuk menjadi orang yang baik. Hijrah ini tahun baru. Tahun baru menurut kalender Islam. Tak payahlah tunggu 1 hari bulan 1 2012 baru mau berazam. Sekarang inilah awal Muharram kita berazam. Kalau hari ini kita buruk, besok kita mesti menjadi baik. Kalau hari ini kita baik, besok kita mesti menjadi yang terbaik, yang lebih baik. Kalau hari ini kita menjadi orang yang lebih baik, besok
Kita menjadi orang yang cemerlang. Kalau hari ini kita cemerlang, besok kita menjadi orang yang gemilang. Kalau hari ini kita gemilang, besok kita menjadi orang yang terbilang. Ringkasnya, hari ini lebih baik daripada hari kemarin, dan besok aku berazam untuk lebih baik daripada hari ini. Itu yang kita mau. Bagaimanakah untuk menjadi baik? Saya sambung lagu saya. Jadikan Al-Quran sebagai panduan, sunnah Rasul jadi ikutan. Dua perkara ini telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sayang kita. Terbukti tatkala Nabi berada dalam sakaratul maut, mulutnya tidak lain dan tidak bukan hanyalah menyebut ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Tiada dia sebut rumahku, biniku, tiada. Umatku, siapa? Kita. Kita adalah umat Nabi Muhammad akhir zaman yang paling beruntung. Betul, para sahabat itu dijamin syurga, dijamin mereka itu masuk syurga. Nabi jamin mereka. Di antara sahabat-sahabat yang ada, mereka beriman kepada Nabi Muhammad, ada yang disebabkan melihat mukjizat Nabi, melihat keluhuran pribadi baginda Rasul. Mereka beriman kepada baginda Rasul. Kata Nabi, kamu beruntung, kata Nabi kepada para sahabatnya. Tetapi beruntunglah, satu, beruntunglah, dua, beruntunglah. 3 kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut kepada umatku yang tidak pernah melihat mukaku, tidak pernah melihat mukjizatku di dunia ini, tetapi mereka beriman kepadaku. 3 kali kata Nabi, kita punya keuntungan. Siapa? Kita ini. Umar Al-Khattab terbuka hatinya kepada Islam setelah mendengar surah Taha. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa. Luntur hatinya. Luntur hatinya karena mendengar ayat-ayat Al-Qur'anul Karim. Ini bukan ayat sembarangan ini, katanya. Mana Muhammad? Katanya sama adiknya si Fatimah. Mula-mula dia masuk pintu, mula-mula dia ni mau mencari Nabi Muhammad, mau penggalnya kepala Nabi ini. Berjalan tergesa-gesa dengan muka yang merah, pedang terhunus. Lalu ada seorang kawannya bertanya, Umar, kau mau pergi mana? Pergi mana lagi? Aku mau penggal kepala setan itu, katanya. Siapa? Siapa lagi? Yang menghina nenek moyang kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, katanya, ya, Muhammad. Jangan kau panggil namaku Umar kalau aku tidak bawa balik kepalanya. Ini Umar, ini Umar Al-Khattab, katanya. Janganlah terburu-buru, kata sahabatnya. Kenapa? Adikmu, kau tahu adikmu, si Fatimah. Kenapa dengan dia? Malu juga kau tuh, katanya, kalau aku bagi tahu. Apa sebab? Adikmu tuh sudah masuk Islam, ikut ajaran yang dibawa oleh Muhammad. Kurang ajar, katanya. Niatnya mau bertemu dengan Nabi, mau pancung kepala Nabi, tapi oleh kerana merah padam mukanya disebabkan adiknya sendiri dia tidak boleh jaga, dia pergi ke rumah adiknya. Ketuk pintu rumah adiknya. Tok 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 tok. Tidak ada salam. Siapa itu? Kata adiknya, Umar. Ketakutan orang yang ada di dalam rumah adiknya, termasuk dia punya suami. Sembunyi suaminya. Tenang bang, tenang. Tenang. Kata adiknya si Fatimah, bukan. Belum sempat lagi berkata-kata, terus ditamparnya adiknya. Pak,
jatuh, ya, berdarah mulut adiknya. Mau dipukul lagi oleh Umar, adiknya tadi. Lalu suaminya pun membantu. Diketuknya suaminya itu terbalik. Kuat nih Umar ini sebenarnya, badan gagah perkasa. Lepas itu adiknya berkata kepada Umar, "Wahai Umar, apa hal kau ni? Apa hal? Kalau bahasa kita, apa hal kau ni? Datang-datang menampar. Kau masuk Islam kan? Siapa yang suruh kau masuk Islam? Apa juga salah kami?" kata adiknya. "Apa salah kami? Salahkah kami beriman kepada Allah, Tuhan yang menciptakan alam semesta? Salahkah kami beriman kepada Nabi Muhammad, pesuruh Allah?" Wih, pandai kau bercakap. Di sana kata si Umar. Itu yang di belakangmu apa? Rupanya ada orang, adiknya ni baru membaca surah Toha. Pada ketika itu Al-Quran di dalam ditulis pada kulit-kulit binatang. Ya, tengok. Tak boleh kata adiknya. Kau belum suci. Orang kafir mana boleh pegang Quran? Mandi junub pun tidak, apalagi wudu. Kan? Tak boleh kata apa nama? Adiknya Fatimah. Tak boleh. Kau belum suci. Kalau begitu kau bacakan aku. Ya? Tak maulah, akulah yang baca. Tapi kau pegang. Begitulah kalau bahasa kita. Lalu Umar baca. Umar baca Toha. Ya. Lalu luntur hatinya. Dia bertanya kepada adiknya, "Mana Muhammad? Mana Muhammad? Bagi tahu aku. Aku tidak mau bagi tahu kau di mana Muhammad. Bagi tahu aku Fatimah. Aku tidak akan mencelakakan Muhammad," katanya. "Aku tidak akan mencelakakan Muhammad. Bagi tahu aku." Lalu adiknya Fatimah memberitahu di manakah lokasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberitahu pada ketika itu Nabi Muhammad bersama sahabat-sahabatnya berkumpul. Di antara yang ada di situ Sayyidina Hamzah. Ya, Sayyidina Hamzah ini pun orang yang hebat juga, gagah juga. Mengetuk Umar. Siapa itu? Umar. Di dalam rumah yang berkumpul Rasulullah dan sahabat-sahabat pun ketakutan. Relax kata Hamzah. Kalau dia mengapa-apakan Muhammad, nih, langkah dulu mayatku, Hamzah, katanya. Lalu dibukakan pintu. Kata Nabi, relax. Tenang kamu, tenang. Mudah-mudahan ada rahmat di sebaliknya. Masuk Sayyidina Umar Al-Khattab, terus memeluk Nabi dan mengucap 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam rumah itu bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bertakbir kegembiraan. Masa hijrah, semua umat Islam berhijrah secara sembunyi-sembunyi karena takut dikasari, takut diganggu oleh orang-orang kafir, takut disakiti oleh orang-orang kafir. Tetapi Umar Al-Khattab, tatkala dia mau berhijrah, dia bawa panah, dia punya pedang, ya, dia bawa dia punya beg. Relax dia tawaf di Ka'bah tu 7 kali tawaf. Semua orang-orang kafir musyrikin melihat sama dia. Tak puas hati ni. Lepas dia tawaf 7 kali, dia pergi ke makam Ibrahim, dia sembahyang sana. Lepas dia sembahyang, kalau bahasa kita, apa kamu tengok-tengok? Katanya sama orang kafir. Tak puas hati? Kamu tak puas hati sama aku? Kamu ni celaka, kamu ni semua, katanya. Dia marah pasal gara-gara orang-orang kafir ni menyiksa orang Islam. Ada perintah hijrah daripada Mekah ke kota Madinah. Kalau kamu tak puas hati, begini saja. Ini Umar Al-Khattab mengumumkan, siapa-siapa yang mau ibunya kehilangan anak, siapa-siapa yang mau istrinya menjadi janda, siapa-siapa yang mau anaknya menjadi yatim, jumpa aku di sebelah bukit ni. Jumpa aku.